importance of local governments and the role that they play in development, which UNDP fully appreciates and supports. We are all committed, and member states have embraced the 17 Sustainable Development Goals, but we're also very clear that no country will achieve the SDGs without a very active involvement, a very active role of the local governments. And if you go through the SDG target indicator, you will see that about 2/3 of them requires the direct involvement, the direct contribution of local government. And that's why, the localization of SDGs has become a central, really a crucial part of the work that UNDP is doing in the countries in Asia Pacific and also in other regions. But there is also another way to look at it, which is that the SDGs and the target and indicators can also very valuably inform local planning, local development at regional or city level. So in terms of also the budgeting, the SDG targets can be very useful reference. So that these integrations of the SDG into the local planning, local development processes, that is also bringing a lot of benefits. And if we look at the example of Thailand, that's also what we see. We have now 15 provinces that are working with UNDP, with support with the European Union, to integrate, the SDG dimension into local planning and budgeting. And we have also a very, interesting, very beneficial initiative between UNDP and the Ministry of the Villages, Disadvantaged Regions, and Transmigration, which I will call Kemendesa for shorter appellation. That looks under a social innovation platform that looks really how we can use the SDG lens to inform the planning processes, which is called Musrembang, which is a massive, absolutely, essential part of local development of Indonesia. So that's already a very concrete example of this interaction between the SDG and local planning, local budgeting, and local development that is playing a big role in the two countries, but also in Asia Pacific. So that would be my first message, really underlining the importance of the role of local governments. There is also a second dimension that is very important, which is the capacity and the preparedness of local government to react to changing environments. And if we look back, if we go a few years back, when COVID-19 hit the countries in Asia Pacific and elsewhere, we did see that importance of the role of the local government. And at the time, I was posted in Indonesia, and we did see how some provincial government not only reacted to the COVID-19 pandemic, the risk, but also anticipated. And I think we're drawing the lessons, but it's not limited to the pandemic. If you look at the various shocks that happened, one of them is obviously climate shocks of increased intensity in our region, also cost of living, economic shocks, social shocks. It really brings to fore the need for government to be ready for the future. That we call, future ready. But it's not easy. It's not obvious to be prepared for the future when the future is uncertain and circumstances are always changing. And that's why, as UNDP, we're very actively engaged with a number of our partners to look at, foresight, bringing together, looking at different scenarios, trying to anticipate what may be coming. And that's, I think, really, an essential part of governance of the future. It's an essential part for governments and society to be future ready. Here again, we have a number of examples in Thailand, from the north of Thailand, Chiang Rai, down to the south and the southern Thailand provinces, where we're looking really at bringing it together, trying to look at different scenarios, but also doing so with a wide range of partners. Because it's very clear that anticipating the future requires different perspectives. So consultation, participation, which has always been a tenet of governance, has become even more important. It's with traditional partners, it's with private sector, community-based organization, a whole range of partners. So Thailand has also something to share as Indonesia. If we look in different parts of Indonesia, and I'm thinking particularly at
at the very densely populated province of West Java, but also Eastern Indonesia, Sulawesi with Gorontalo, where there is very interesting work doing in terms of being future ready and looking also across the sectors. Because one thing we've learned from the pandemic and the shocks is that you cannot follow a sectoral approach. The road to the future means bringing together, whether we're talking about climate disaster, whether we're talking about food system, air pollution, it really requires to break the silos and work across the sector. So again, the example of Gorontalo and West Java are, just concrete illustration of how we can put this practice and, in actually apply these ideas and put it in practice. The third dimension that I would really like to share with you is the importance of working with citizens. And again, local government being the closest to citizens are very well placed to play that role of engagement. I underscore the importance because what we see in the world and in the Asia-Pacific region is a little bit of erosion of trust, a little bit of weakened social cohesion, I would say, which is, which represents really a real risk, which is really detrimental, I would say, to development, really penalizing development, but also a potential risk or threat to stability and security. And therefore, strengthening or restoring, in some instances, the relationship between local governments and citizens is absolutely essential. And you have multiple ways to do this. And again, we see in Indonesia and Thailand today, very kind of inspiring, I would say, examples of how we can do this. In Songkhla province, south of Thailand, BRIC municipalities engage with a number of specific groups, in particular young people, to look at disaster risk prevention and also water management, water resource management. And I think that's particularly relevant to the United Nations and UNDP because we also have within the SDG or the 2030 agenda, we also have this whole dimension of leaving no one behind. So we engage with citizens. It's important to pay attention to the group that may be underprivileged, that may be marginalized, that may have less of a voice. And I'm talking about disadvantaged communities, about the youth. I mentioned also about women and other minority groups. So very important to bring them in. And I think that's really what the BRIC community is demonstrating. And also now crossing back to Indonesia. Again, the example that we are doing with Kemendesa, UNDP and Kemendesa, on using artificial intelligence, AI, technology, to have a dialogue and feedback from the citizens, I think is also a very, very interesting and promising example. It's a system that will go on live very soon. I think it's called Strive, and I think it's planned for next month. And it's quite ambitious in the sense that and we'll hear from our representative from Indonesia. The aim is really to look at to reach out to about 75,000 villages and also link that to a major financing instrument that Indonesia has, which is called the Village Fund Dana Desa. So there is also direct financial implication to the use of the IE. So it will be very interesting to see what kind of impact Strives can make and the experience that we will gain working with our Indonesian counterparts on this. So as you see, that's a lot to cover in a fairly limited time. So I will stop here. Because we are very keen to hear from Indonesia and Thailand about their experience for what they are, but also for what they can inspire us in terms of working with UNDP. And again, thanking the UNDP team that has prepared this local lens. Let me just say that as UNDP in the region, in all the countries that you're in, we are very much ready to work with you on this agenda, future ready local government. With this, back to you, Stan. Thank you, Christophe, for setting the stage for today's discussion. That was really comprehensive. I think your 3 points on the critical role of local governance in achieving the SDGs at the subnational level, including cities and villages, is really critical. Also, the need for them to be future ready, as well as that governments are really
the local governments are really at the closest to citizens, are critical for development and critical in our efforts on governance and SDG localization. So thank you for that. Just before we proceed, I mentioned earlier that to add your questions in the chat feature, but this is actually disabled. So I would ask attendees to add their questions in the Q&A feature. But now let's delve deeper into the specific experiences from our featured countries. So I'm delighted here to again introduce Kun Sutipon Yulyayan, who is the Permanent Secretary of the Ministry of Interior. He has been, as I said before, a pivotal figure in driving local governance and SDG localization in Thailand. So Kun Sutipon Yulyayan, the floor is yours. Thank you. ครับขอบคุณครับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมสุทธิพงษ์จินเจริญครับปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะตัวแทนของประเทศไทยนะครับก็ตัวแทนของคนทำงานในเมืองไทยก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะครับแบ่งปันประสบการณ์และความสำเร็จของการดำเนินงานภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนไปปฏิบัติในเชิงพื้นที่นะครับหรือ SDG localization ในประเทศไทยนะครับภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP นะครับแล้วก็สหภาพยุโรปพวกเราก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะเร่งกันผลักดันการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับท้องถิ่นให้มากยิ่งขึ้นในพื้นที่15จังหวัดนำร่องในประเทศไทยนะครับแต่ผมอยากจะกราบเรียนว่าด้วยความตั้งใจจริงของพวกเราที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยเราร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเราดำเนินการครบทั้ง76จังหวัดใน878อำเภอ 7,255 ตำบล70,000 กว่าหมู่บ้านนะครับ 75,000 กว่าหมู่บ้านใน 7,849 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะประเทศไทยเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำงานใกล้ชิดกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเนี่ยอยู่ 7,849 แห่งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีกรุงเทพมหานครซึ่งอันนี้ก็จะมีระยะห่างในการทำงานร่วมกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครท่านขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีนะครับสาเหตุที่ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็พวกเรานะครับทั้งข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นแล้วก็ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยนะครับจับมือร่วมกันในการที่จะทำครบ100% ในพื้นที่เนี่ยนะครับเพราะเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วเราก็ไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังแต่ว่าในการทำงานร่วมกับ UNDP กับสหภาพยุโรปเนี่ยข้อจำกัดในเรื่องของทางงบประมาณก็ดีหรือทางบุคลากรก็ดีนะครับทาง UNDP กับทางสหภาพยุโรปเนี่ยท่านก็กำหนดพื้นที่เป้าหมายนะครับอยู่ที่15จังหวัดซึ่งหมายความว่าเรา15บวกนะครับ61นะฮะ15บวก61เราก็ดำเนินการทั้งหมดนะครับตัวอย่างหลักฐานที่เป็นรูปธรรมก็คือว่าทางผมเองแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง76จังหวัดเนี่ยได้ไปลง MOU ร่วมกับทางหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ UN ประจำประเทศไทยนะครับคุณกีตาร์ซัปปวานซึ่งปัจจุบันท่านย้ายไปประจำอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วนะครับเมื่อวันที่6มิถุนายน2565แล้วตอนหลังก็มีการขับเคลื่อนทำงานร่วมกันเนี่ยภายใต้จุดมุ่งหมายในการที่จะ Change for Good
ทำให้โลกใบเดียวของทุกคนเนี่ยนะครับมีอายุยืนยาวแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังภายใต้แนวคิด76จังหวัด76คำมั่นสัญญาเพื่อการพัฒนาเพื่อความเท่าเทียมเพื่อความยั่งยืนโลกนี้เพื่อเรานะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินการร่วมกันนะครับกับ UN ด้วยกับUNDP ด้วยกับสหภาพยุโรปด้วยนะครับแล้วก็กับ7 ภาคีเครือข่ายของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่เราเริ่มต้นที่1เนี่ยเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับในส่วนที่เป็นข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยที่เป็นผู้นำไปทำงานขับเคลื่อนร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นเนี่ยนะครับเราให้ช่วยกันในการสร้างความตระหนักความตื่นตัวปลุกระดมให้เกิดแพชชั่นซึ่งเขามีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเมืองไทยก็บอกว่าพอนานไปไฟมันอาจจะมอดนะไฟแห่งอุดมการณ์เนี่ยนะเราก็ช่วยกันปลุกขึ้นมาภายใต้ความมุ่งมั่นในการที่ให้ตระหนักรู้ถึงการเป็นข้าราชการที่ดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการที่พวกเราทุกคนมีอุดมการณ์ในการจะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนนะนี่ก็เป็นส่วนที่เป็นเหมือนกับเอเย่นของกระทรวงมหาดไทยที่จะไปทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันในส่วนของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อให้เกิดทีมเวิร์คที่ดีเนี่ยในการจับมือร่วมกันเนี่ยนะครับเราก็สร้างความตระหนักรู้ให้บุคลากรทุกระดับของกระทรวงมหาดไทยรวมถึงท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่พี่น้องประชาชนทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่นนะครับให้เกิดการรับรู้เกิดความตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ของโลกที่ส่งผลกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องภาวะโลกร้อนก็ดีเรื่องภัยสงครามในต่างประเทศเรื่องของภาวะตกต่ำทางเศรษฐกิจนะที่ประเทศไทยเราก็เคยมีวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งเคยมีการล้มละลายทางด้านของการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นบทเรียนอยู่เนี่ยก็ให้ตระหนักรู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้รู้ในการที่จะน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันในเรื่องของการที่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันน้อมนำในเรื่องของการนำเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนาอารยเกษตรซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันเนี่ยท่านพยายามในการที่จะให้คนในสังคมเนี่ยนะครับได้ตระหนักรู้แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องของการให้คนมีจิตอาสานะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับชีวิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับสิ่งที่เป็นพยันตรายที่จะเกิดขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลานับตั้งแต่เรามี MOU กับทาง UN เนี่ยนะครับเราได้เชิญชวนพี่น้อง7 ภาคีเครือข่ายนะครับในทุกจังหวัดนะครับมาใช้ชีวิตร่วมกันเวิร์กช็อปฝึกอบรมสร้างความตระหนักรู้นะครับในชื่อโครงการMOI CAS นะครับหรือ Ministry of Interior for Change Agent for Strategic Transformation นะครับทุกระดับนะฮะคือตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับของกรมนะส่วนกลางแล้วก็ระดับของอำเภอตำบลหมู่บ้านนะครับมีองค์ประกอบของ7 ภาคีเครือข่ายที่เป็นกำลังสำคัญอยู่ในสังคมเนี่ยประกอบไปด้วยข้าราชการแล้วก็ผู้นำศาสนานักวิชาการนะครับแล้วก็ธุรกิจเอกชนหรือภาคเอกชนนะครับภาคประชาสังคมภาคประชาชน
แล้วก็ภาคสื่อมวลชนนะครับก็7 ภาคีเครือข่ายเนี่ยถึงวันนี้นะครับผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ลงไปทำงานร่วมกันเนี่ย300,000 กว่าคนแล้วนะครับก็ถือว่าเราเดินหน้ามาไกลพอสมควรกับการสร้างความร่วมมือหรือพาร์ทเนอร์ชิพของคนในองค์กรของคนในพื้นที่นะครับส่วนที่2เนี่ยคือการสร้างเครือข่ายการทำงานในระดับหน่วยงานนะครับเหมือนที่ผมกลับเรียนไปเมื่อตอนต้นเนี่ยทีมผู้นำ MOI CAS 7 ภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับที่ว่ามีอยู่300,000 คนเศษเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยกลับไปที่76 จังหวัด878 อำเภอ 7,849 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะไปเสริมสร้างกระบวนการในการทำงานร่วมกันโดยการร่วมกันพูดคุยร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมรับสิ่งดีๆหรือร่วมรับผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการทำนะครับจริงๆเนี่ยผมเองก็อยากจะฉายไอ้วอลลุ่มของผมเนี่ยนะครับที่เราใช้ในการติดตามประสานการทำงานร่วมกันนะแต่ว่าเข้าใจว่าคนคุมเครื่องผมน่าจะยังฟังเพลินไปหน่อยนะฮะก็เลยไม่มีภาพอะไรให้ดูเลยนะครับก็ในลักษณะของการทำงานร่วมกันอย่างนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าการสร้างตัวอย่างความสำเร็จเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าคำพูดนะครับเพราะนั้นเนี่ยในทุกเรื่องที่เป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง17 SDG นะ17 ข้อเนี่ยนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่ากระทรวงมหาดไทยเราเนี่ยถูกมอบหมายจากรัฐบาลกลางเนี่ยนะครับจากให้รับผิดชอบเนี่ยข้อที่1คือขจัดความยากจนแล้วก็ข้อที่11นะการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนแต่ก็เช่นเดียวกันกับSDG localization นะครับที่กระทรวงมหาดไทยเราเนี่ยเราเห็นว่าทั้ง17 ข้อ17 ตัวชี้วัดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเราก็ไม่ได้สนใจว่ามอบมา2 ตัวชี้วัดแล้วทำแค่2 ตัวชี้วัดนะครับเราก็ทำทั้ง17 ตัวชี้วัดนะแล้วก็ใช้ระบบสารสนเทศนะครับนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยนะมาใส่ในระบบวอลลุ่มแล้วก็ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับทาง UN ประจำประเทศไทยเนี่ยท่านก็จะเอา165 KPI ของ17 SDG 17 ข้อเนี่ยนะครับลิงก์กับทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อจะส่งผ่านความสำเร็จของการดำเนินการในทั่วประเทศเนี่ยนะครับแชร์ให้กับทาง UN ประจำประเทศไทยแล้วก็ท่านผู้สนใจนะครับเพื่อให้เห็นว่าการดำเนินการจริงๆเนี่ยนะมันเกิดขึ้นในวงกว้างกระจายไปถึงทุกท้องถิ่นในทุกมิติหรือทุกข้อของ SDG ภายใต้ความร่วมมือระหว่างUN ประจำประเทศไทย UNDP แล้วก็สหภาพยุโรปนะครับผมเองขออนุญาตกราบเรียนว่าในส่วนสุดท้ายที่ผมได้กราบเรียนมาเนี่ยคือการสร้างระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับเพื่อชี้เป้าติดตามหนุนเสริมและประเมินผลในการทำงานในวอลลุ่มเนี่ยนะครับนอกจากจะให้ทุกคนได้โชว์ผลงานแล้วเนี่ยนะแต่ละคนแต่ละจังหวัดนะอย่างเทศบาลตำบลปริกเนี่ยนะผมก็ไปเยี่ยมมาสัก2-3 ครั้งแล้วนะครับเราก็ทำงานร่วมกันมาน่าจะเกิน10 ปีแล้วมั้งนะพอดีท่านนายกไม่อยู่นะครับแต่ว่าท่านปลัดก็คงเจอกันนะครับก็เป็นต้นแบบของเทศบาลปริกเนี่ยก็มาอยู่ในวอลลุ่มนะคนที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็สามารถเปิดดูสามารถศึกษาแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับการแชร์ลิงก์กันอย่างนี้เนี่ยนะครับผมถือว่า
เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดความสำเร็จที่สำคัญในเรื่องประการสุดท้ายในเรื่องของการสร้างระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เพื่อใช้ในการสำรวจชี้เป้าติดตามหนุนเสริมและประเมินผลการทำงานในวอลลุ่มเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเรายังมีแพลตฟอร์มนะครับไทย QM นะไทย QM ก็มาจากที่โลกเราเกิดวิกฤตเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเหมือนที่คุณคริสตอฟได้กรุณาเล่าถึงอินโดนีเซียเนี่ยที่ท่านประทับใจว่าได้ช่วยกันทำงานได้อย่างได้ผลดีเนี่ยที่เมืองไทยนี่ผมเองก็ไม่ได้โม้นะครับแต่ว่าเราทุกคนก็ภาคภูมิใจนะที่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยได้ช่วยกันนะครับในการดูแลระบบสุขภาพระบบการเคลื่อนย้ายของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็ทำไทย QM เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาหลังจากสิ้นสุดไอ้ไทย QM เนี่ยเขาจะคอยควบคุมดูแลให้ผู้คนเนี่ยนะครับเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัยนะครับมีข้อมูลของบุคคลทุกคนในหมู่บ้านว่าพวกมีชีวิตอยู่ตรงไหนแล้วก็มีความลำบากยากแค้นในเรื่องของโรคระบาดอะไรอย่างไรบ้างในช่วงนั้นนะขั้นตอนนี้มันหมดวิกฤตเรื่องนั้นละโควิด -19 ในเมืองไทยเนี่ยนะฮะอยู่ในกลายเป็นเหมือนโรคไข้หวัดธรรมดาไปแล้วเพราะคุณหมอก็เก่งนะฮะพี่น้องประชาชนก็ไม่ตระหนกตกใจสามารถดูแลรักษาตัวเองได้นะครับทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็นำเอาแพลตฟอร์มไทย QM เนี่ยนะครับมาเป็นแพลตฟอร์มสำหรับบันทึกฐานข้อมูลของพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวน15 ล้านครัวเรือนเศษประเทศไทยเรามีประมาณสัก23 ล้านเลขทะเบียนบ้านนะครับแต่ว่าจำนวนมากเนี่ยนะครับที่ประมาณสัก 7-8 ล้านเลขที่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นเลขที่บ้านของหน่วยราชการของโรงเรียนของวัดของอนามัยของมัสยิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครัวเรือนที่อยู่ในชนบทจริงๆเนี่ยนะครับที่76 จังหวัดเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก15 ล้านครัวเรือนส่วนที่เป็นในกทมในอะไรพวกนี้นะครับเป็นส่วนต่างหากที่ทางกระทรวงมหาดไทยเราไม่ได้ดำเนินการ15 ล้านครัวเรือนเนี่ยเราจะมีสถานะความขาดแคลนความยากลำบากนะในประเภทต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนประมาณ35 ตัวชี้วัดนะทั้งที่อยู่อาศัยเรื่องของที่ดินทำกินผู้ป่วยติดเตียงไม่มีทุนการศึกษาไม่มีอาชีพนะเป็นหนี้นอกระบบเป็นหนี้นอกระบบนี่อยู่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะมีปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจะได้รับผลกระทบจากยาเสพติดแล้วก็การไม่สามารถเข้าถึงบริการของรัฐไม่มีน้ำดื่มไม่มีอื่นๆนะอีกเยอะแยะนะครับที่เล่ามาทั้งหมดนะครับก็เพื่อที่จะกราบเรียนว่าไอ้ระบบสารสนเทศเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเราให้ความสำคัญแล้วก็เราก็ยินดีนะฮะแชร์ลิงก์ให้กับทุกภาคส่วนนะครับในการนำเอาฐานข้อมูลนั้นไปใช้ในการที่เราจะเชื่อมโยงการวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาต่อไปนะเพราะนั้นเนี่ย4 องค์ประกอบโดยสรุปนะครับ1นะเมืองไทยเนี่ยข้าราชการต้องมีอุดมการณ์ต้องมีแพชชั่น2เนี่ยนะครับต้องไปทำให้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตื่นตัวแล้วก็ได้มีแพชชั่นในการที่จะดูแลครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วทำงานอันที่2ก็คือว่าเราต้องทำงานระดับ
แบบระบบเครือข่าย แบบภาคีเครือข่ายนะครับ แล้วอันที่สามต้องนำระบบสารสนเทศนะครับ มาใช้เป็นสิ่งที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็สร้างแรงกระตุ้น รวมทั้งกำกับติดตามงานนะครับ ภายใต้กรอบของความเชื่อที่ว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ และก็พวกเราทุกคนก็จะสามารถส่งผ่านโลกใบเดียวที่สวยงามของเราเนี่ยไปให้กับลูกหลานของเราในอนาคตได้อย่างดีกราบขอบพระคุณครับ Thank you, and Kapun Kap, Kun Sutipan Yuliaran, for that comprehensive overview of Thailand's ambitious and really large-scale efforts on SDG localization, and really the strong focus that you mentioned on leaving no one behind. I think it's really inspiring to see also the collaborative and partnership approach at all levels you are really using to spur this work. Next up, we have a presentation from Indonesia. So I'm very pleased to again introduce Pak Adiyata Warman Darundondo, who's the Director of Technical Planning for the Ministry of Villages, who will now give a presentation. He is an expert in local governance and rural development. And for the sake of time, please be mindful that the presentation should not overrun 7 to 10 minutes. So Pak Darundondo, please go ahead. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya izin untuk sharing bagaimana SDGs ini diterapkan dalam pembangunan desa. Untuk melaksanakan SDGs ini, kami pemerintah Indonesia punya regulasi, punya kebijakan. Dalam hal ini bentuknya adalah peraturan presiden, yaitu Perpres nomor 59 tahun 2017, yaitu tentang pelaksanaan pencapaian tujuan pembangunan berkelanjutan. Nah, ini harapannya ini sebagai dasar bagi semua jajaran pemerintahan di Indonesia, mulai dari pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, sampai kepada pemerintah desa, dalam rangka melaksanakan kegiatan pembangunannya harus mendukung pencapaian dari SDGs ini. Jadi kami ada regulasi, ada kebijakan yang mengatur itu. Kemudian kami mulai tahun 2015, pemerintah Indonesia ini sudah menggulirkan pembiayaan untuk pembangunan desa yang disebut dengan dana desa. Memang besarnya bervariasi, bermacam-macam. Nah ini juga sama juga, nanti dalam pembangunan desa ini diharapkan bisa terjadi percepatan SDGs tadi, pencapaian tujuan berkelanjutan. Nah kemarin Pak Menteri Desa mendapat arahan dari Pak Presiden kami Pak Joko Widodo menyampaikan arahan kepada Pak Menteri Desa bahwa dana desa harus bisa dilaksanakan, harus bisa dirasakan oleh semua warga desa itu. Tadi berkali-kali disebutkan no one left behind tadi, nggak boleh ada kelompok-kelompok tertentu atau person tertentu yang tidak merasakan manfaat itu, manfaat dana desa. Nah ini arahan Pak Presiden. Kemudian arahan yang kedua adalah dana desa harus bisa memberikan dampak terhadap peningkatan ekonomi maupun pengembangan sumber daya manusia. Nah ini mendasarkan arahan dari Pak Presiden, kami dari Kementerian Desa mencoba menerapkan SDGs ini kepada setiap kegiatan pembangunan yang ada di desa. Sehingga kami nanti semua kegiatan yang ada di desa harus mendasarkan tujuannya harus dalam rangka mempercepat SDGs. Ini kami dari Kementerian Desa. Jadi SDGs ini menjadi landasan kebijakan atau menjadi arah kebijakan dalam pembangunan desa. Jadi benar-benar kami memperhatikan 17 goals yang ada di SDGs ini dalam program pembangunan kami di setiap strata pemerintahan, mulai dari provinsi sampai ke tingkat desa. Ini yang kami lakukan. Nah, kemudian harapannya ini bisa nanti di Desember 2030 ini nanti bisa terwujud setiap 17 goals SDGs ini
Ini harapannya di tingkat desa bisa terjadi seperti itu. Nah, apa dasarnya untuk melaksanakan SDGs? Tadi di pemerintah pusat sudah ada Perpres nomor 59. Nah, di desa, di Kementerian Desa juga menerbitkan ada Peraturan Menteri Desa nomor 21 tahun 2020 tentang pedoman pembangunan desa dan pemberdayaan masyarakat desa yang sudah direvisi, diubah menjadi Peraturan Menteri Desa nomor 6 tahun 2023, disempurnakan lagi peraturannya. Kemudian setiap tahunnya Kementerian Desa juga menerbitkan Peraturan Menteri Desa tentang prioritas penggunaan dana desa. Nah, ini adalah tools atau alat bagi kami Kementerian Desa untuk mengawal bagaimana desa-desa tadi merencanakan pembangunannya. Jadi jangan sampai kegiatan-kegiatan pembangunan yang ada di desa tidak mendukung capaian dari SDGs. Itu dari sisi pembangunan setiap strata pemerintahan di Indonesia. Jadi memang ada regulasinya, kemudian SDGs ini menjadi arah kebijakan bagi pembangunan desa. Tentunya dalam proses penyusunan kegiatan di desa khususnya, ada bagaimana proses perencanaannya. Nah, salah satu konsep untuk pembangunan desa adalah bahwa setiap rencana kegiatan desa ini harus dilakukan musyawarah desa. Jadi prosesnya memang benar-benar sangat demokratis. Semua terlibat dari proses perencanaan. Nah, ini harapannya tadi kita dari pusat sampai ke desa, sampai ke provinsi kabupaten bisa mengawal. Nanti kita akan melakukan evaluasi setiap kegiatan pembangunan yang ada di desa. Tentunya Kementerian Desa tidak akan bekerja sendiri. Kami punya jajaran pemerintahan di provinsi dan di kabupaten nanti yang akan mengevaluasi apakah perencanaan itu sudah mendukung capaian dari tujuan pembangunan berkelanjutan. Nah, dalam proses perencanaan ini memang banyak beberapa kendala ketika proses perencanaan melalui musyawarah desa. Jadi kadang-kadang masyarakat desa itu ada rasa sungkan, ada rasa nggak enak dengan kepala desa dan sebagainya, sehingga tidak bisa mengungkapkan apa kebutuhan masyarakat atau kelompok masyarakat itu. Sehingga ini kami kemarin sudah mencoba bekerja sama dengan UNDP untuk membuat platform perencanaan. Ini sangat luar biasa juga teknologi yang bisa nanti menjaring semua kebutuhan dari masyarakat atau kelompok masyarakat. Kalau kemarin kalau sebelum ada kerjasama dengan UNDP untuk membangun SIP ini, tadi forum-forum musyawarah desa kadang-kadang terkendala dengan kekuasaan pemerintah desa, kekuasaan kepala desa. Masyarakat desa menjadi enggan atau menjadi tidak berani untuk menyampaikan apa kebutuhannya. Nah, dengan SIP ini bisa diawali penjaringan input kebutuhan dari kelompok tadi, mulai dari masyarakat, dari level terendah. Masyarakat sudah dimintain kebutuhannya apa, nanti kebutuhan tadi akan dibawa kepada musyawarah desa. Sehingga ketika musyawarah desa, kelompok-kelompok yang ada di masyarakat sudah bisa menyampaikan rencana kebutuhannya. Nah, ini kami sangat senang sekali bekerja dengan UNDP untuk membangun platform untuk perencanaan yang melibatkan seluruh sektor di masyarakat, seluruh aparat, seluruh masyarakat di tingkat desa. Ini kami senang sekali. Jadi memang kami mulai tahun 2020 sudah bekerja sama dengan UNDP untuk mengembangkan ini dan sudah melakukan uji coba di beberapa lokasi, yaitu tadi disampaikan ada di kami punya namanya kawasan perdesaan prioritas nasional yang sudah digariskan dari pemerintah pusat, ada desa-desa yang menjadi prioritas nasional. Nah, kami kemarin bersama-sama dengan UNDP melakukan uji coba tahun 2021 di Provinsi Gorontalo, di KPPN Panelo, dan di Provinsi Jawa Barat
di KPPN Citaman Sakti. Nah, ini yang sudah kami lakukan dengan UNDP. Nah, kemudian berkembang kegiatan, saat ini kami juga punya kegiatan yang dibiayai dari IFAD, International Fund for Agriculture. Nah, ini kami mencoba menggandengkan, kebetulan kegiatan-kegiatan IFAD ini melalui program tekadnya, transformasi ekonomi kampung terpadu, dilaksanakan di Indonesia Timur. Sehingga kami mencoba menggandengkan konsepnya SIP yang bekerja sama dengan UNDP ini, kami coba akan kembangkan di Indonesia Timur melalui program tekad. Ini beberapa lokasi, beberapa kegiatan sudah kami lakukan, tentunya melalui pelatihan-pelatihan kepada masyarakat desa, bagaimana masyarakat desa memanfaatkan platform ini sehingga mereka tahu bagaimana nanti kendala-kendalanya. Memang kami masih banyak menemui beberapa kendala, terutama terkait dengan jaringan yang belum seluruh wilayah di Indonesia terjangkau oleh jaringan internet, sehingga memang masih terkendala dalam rangka penerapan SIP ini tadi. Nah, untuk tahun ini kami mencoba akan menerapkan di 3 kabupaten, yaitu di Kabupaten Halmahera Barat, di Provinsi Maluku Utara, kemudian Kabupaten Maluku Tengah, dan Kabupaten Sumba Timur di Provinsi Nusa Tenggara Timur. Mudah-mudahan ini penerapan ini bisa benar-benar bisa dilaksanakan, karena memang SIP ini bisa mendobrak keterbatasan-keterbatasan tadi. Bagaimana masyarakat desa bisa menyampaikan kebutuhannya tanpa rasa sungkan, tanpa rasa memperhatikan kekuasaan pemerintah desa dan sebagainya, ini bisa didobrak itu semua. Dan pemerintah desa, dalam hal ini mungkin kepala desa, bisa mendapatkan masukan yang memang itu kebutuhan secara objektif. Nah, ini memang sangat luar biasa. Kami sudah nanti mudah-mudahan di tahun 2024 ini sudah bisa diterapkan di 3 wilayah tadi, di 3 kabupaten tadi. Harapannya seperti itu. Ini mungkin nggak beda jauh dengan apa yang dilakukan oleh teman-teman di Thailand tadi di pemapar pertama, bahwa pada intinya pelaksanaan pembangunan berkelanjutan ini, tujuan pembangunan berkelanjutan ini adalah tidak ada satu unsur pun yang tertinggal, no one left behind tadi. Semua pihak harus terlibat, baik itu kaum perempuan, kaum difabel, maupun kelompok-kelompok marginal lainnya. Nah, itu mungkin sedikit sharing dari kami, mudah-mudahan ini bisa memberikan manfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, Pak Darun Dono, for sharing Indonesia's really impactful initiatives. It's quite remarkable to see how you're using the social innovation platform approach to really understand local needs and aspirations, to not only inform village planning, but to transform local governance and really empowering local communities. I think this is really inspiring work, so thank you for sharing that. Now we will transition to our panel discussion. The session will be moderated, as mentioned before, by Diana Torres, our regional governance advisor. Joining here are Kun Fadira Musam Sado, who is the municipal secretary of Prik sub-district municipality. She's really been instrumental in implementing local governance in her local administration in Thailand. Then we also have Kun Florida Andriana, who's the co-founder and chief growth officer at Think Policy in Indonesia, which is an organization really known for its innovative approaches to policy making. Now we also have Pak Furkan here today, who's a lecturer at the Institute of Technology Bandung for Spatial and Rural Planning, with really an extensive experience in urban and rural planning. Then lastly, we have Kun Nutavikong Pantuwang Pagdi, I hope I pronounced that correctly, who is the Deputy Director and Researcher of SDG Move, and is really an expert in SDG implementation and monitoring. Diana, I'm giving you the floor to
commence the panel discussion. Thank you. Yeah, thank you so much, everyone, and thank you so much, Stan. It's really a great pleasure to moderate this panel, which is very interesting. We have heard how important how local governments alone cannot deliver on the SDGs, and how important is collaboration across sectors, collaboration with civil society, with private sector, to be able to accelerate SDG implementation. And this is why we have designed this panel discussion. I'm very mindful of the time, so we might need to go over for 10 minutes, if you don't mind. Hopefully you can stay with us. We have really, really exciting panelists today, and stories and insightful thoughts to share today in the panel. So in the interest of time, let us go now to Thailand, especially to hear from local authorities in Thailand. And we'll hear from Kun Farida. I will invite you to speak and tell us from the municipality of Songkhla and the Preek Sub-District. Please, can you share with us specific initiatives that your municipality is implementing to align local development with the SDGs? How are you doing? What are you doing at the Preek Sub-District? How are you engaging communities? How are you ensuring that SDGs is a collective effort with communities, with local governments? So over to you, and you have no more than 5 minutes. Thanks. สวัสดีค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะดิฉันฟาริดามุสเซมสะเดาค่ะปลัดเทศบาลตะวันตกวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีนะคะนายกเทศมนตรีคือท่านสุริยายีขุนวันนี้ท่านติดภารกิจไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะสำหรับการขับเคลื่อนงานของเทศบาลตะวันตกนะคะในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ที่สอดคล้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDG นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบทบาทของท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะไม่เพียงเฉพาะเทศบาลตะวันตกค่ะเรามีบทบาทในเรื่องของการทำงานเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาในพื้นที่ตามบทบาทหน้าที่ที่ได้กำหนดไว้ในพรบจัดตั้งและก็พรบกระจายอำนาจนะคะซึ่งทุกท้องถิ่นเลยค่ะตั้งแต่ในส่วนของอบจ.กรุงเทพมหานครเทศบาลและอบต.นะคะเชื่อมั่นว่าเราเหล่านี้มีหน้าที่ในการทำงานตามภารกิจงานที่ไปสอดรับกับ SDG อยู่แล้วที่เมื่อสักครู่ท่านปลัดกระทรวงบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยรับมา2นโยบาย2ตัวชี้วัด2เป้าหมายนะคะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเนี่ยในทุกท้องถิ่นสามารถทำงานได้นะคะที่ท่านว่าท่านทำทั้ง17กระทรวงเนี่ยทำทั้ง17ตัวชี้วัดเนี่ยก็ใช้เลยอย่างเทศบาลตำบลปริกนะคะเรานำนโยบายการขับเคลื่อนงานเรื่องนี้เข้ามาเดิมทีเนี่ยเราทำตามภารกิจหน้าที่ของเทศบาลที่นำศาสตร์พระราชาในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนงานโดยใช้กลยุทธ์ของการระเบิดจากภายในการดำเนินงานเนี่ยขับเคลื่อนงานไปแต่พอมีเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนเข้ามาเป็นแนวในการทำงานเนี่ยทำให้งานในหน้าที่ของเราเนี่ยคมชัดมากขึ้นไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่ามันมีเป้าหมายที่ชัดเจนท่านนายกเทศมนตรีโดยท่านสุริยายีขุนเนี่ยก็เลยนำมาเป็นนโยบายขององค์กรในการขับเคลื่อนงานนะคะโดยมอบหมายงานลงไปแต่ละกองงานในส่วนราชการของเทศบาลซึ่งกองงานนั้นอย่างตัวอย่างสำนักปลัดนะคะสำนักปลัดเนี่ยเรามีหน้าที่งานในการทำงานถ้าเกี่ยวโยงกับในเรื่องของ SDG ก็ SDG หลักก็คือจะเป็น SDG ที่16ที่เป็นในเรื่องของการสร้างสังคมแห่งความสงบสุขนะคะที่ให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงความยุติธรรมสร้างสถาบันสร้างองค์กรให้เกิดการทำงานที่อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของกองยุทธศาสตร์และงบประมาณนะคะก็ทำในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมโดยการจัดทำแผนงานโครงการต่างๆให้ทุกกองงานได้ดำเนินการนะคะสร้างการมีส่วนร่วมในภาคีเครือข่ายทั้ง7ภาคีเครือข่ายที่ท่านปลัดกระทรวงได้พูดถึงในพื้นที่เองก็มีครบนะคะซึ่งภาคีเครือข่ายเหล่านี้เป็นภาคีเครือข่ายที่สามารถมาหนุนเสริมการทำงานของเทศบาลตะวันตกให้กับเคลื่อนงานได้อย่างง่ายดายนะคะในส่วนของกองช่างนะคะกองช่างกองประปานี้ก็เป็นเรื่องของการที่ทำงานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะในส่วนของกองช่างในโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีกองงานทำงานเหล่านี้ไม่ได้ทำงานตามลำพังนะคะเราทำงานเชิงบูรณาการในส่วนของกองช่างและกองประปาเนี่ยก็ทำงานที่สอดคล้องกันกองประปาเองเรามีหน้าที่ในเรื่องของการผลิตน้ำประปาส่งน้ำประปาให้พี่น้องในชุมชนในประชาชนในพื้นที่ได้เข้าถึงน้ำสะอาด
และปลอดภัยนะคะเขาจะเกี่ยวโยงในส่วนของ SDG ที่6นะคะโดยทั้งนี้ในการผลิตน้ำประปาเนี่ยค่ะเราเชิญชวนให้ชุมชนได้เข้าถึงในเรื่องของโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกนะคะเราใช้โซลาร์เซลล์มาเป็นต้นทุนในการผลิตน้ำประปาแทนที่จะใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปอย่างเดียวเราก็ใช้เรื่องของโซลาร์เซลล์มาผลิตน้ำประปาซึ่งเป็นการส่งเสริมให้คนได้เรียนรู้ไปด้วย และก็ส่งเสริมให้คนได้เข้าถึงพลังงานทางเลือกไปด้วยนะคะใน SDG ของประปาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ SDG ที่6กับที่7ที่ชัดเจนนะคะกองศึกษานะคะกองศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องของการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมการศึกษาดีนะคะเทศบาลดอนปิกเราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มอาชีพกลุ่มฐานะนะคะคนยากจนก็มีสถานที่เรียนคนมีฐานะปานกลางก็มีที่เรียนเทศบาลปิกเนี่ยเราให้คนที่อยู่ในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะคนที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาเนี่ยได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพนั้นโรงเรียนเองเราจะทำในเรื่องการศึกษาเนี่ยเชื่อมั่นว่าพี่น้องในพื้นที่ของเราได้เข้าถึงการศึกษาหมดทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเราให้ความเสมอภาคกับทุกคนในเข้ามาเรียนรู้เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนได้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนเนี่ยกว่าจะได้เรียนก็ได้เรียนมัธยมได้เรียนประถมเลยเข้าป.1เลยเพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ยไม่มีงบประมาณในการจัดการเรียนการสอนหรือส่งลูกหลานไปเรียนแต่พอโรงเรียนเทศบาลปริกเนี่ยได้จัดการศึกษาขึ้นนะคะก็เราสามารถรับนักเรียนเข้าเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลตั้งสปด.ด้วยซ้ำไปนะคะมีสปด.และก็อนุบาลทำให้คนเหล่านี้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้ง่ายขึ้นแล้วได้รับการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของความเป็นเทศบาลดอนปิกเราใช้หลักสูตรการศึกษาที่เป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่เพิ่มในเรื่องของให้เรียนรู้ในวิถีชุมชนเรียนรู้เรื่องของการจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในชุมชนเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเหล่านี้เป็นทักษะชีวิตให้กับเด็กนะคะโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเขาสามารถอยู่ได้ในสังคมได้อย่างปลอดภัยนะคะในเรื่องของกองสาธารณสุขนะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะทำเรื่องหลักๆก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะที่ส่งเสริมหรือสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการบริการพื้นฐานในเรื่องสุขภาพได้แล้วก็ช่วยดูแลให้กลุ่มเปราะบางต่างๆได้มีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะใน SDG ที่15เนี่ยเขาเองก็มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลสุขาภิบาลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมจัดการขยะมูลฝอยที่ส่งผลกระทบอาจจะส่งผลกระทบกับสภาพภูมิอากาศที่ไปเกี่ยวโยงกับ SDG 13นะคะเราจะมอบในส่วนของการทำงานในแต่ละกองงานนะคะเพื่อที่จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในรูปแบบที่เข้มข้นยิ่งขึ้นกองสวัสดิการและสังคมนะคะซึ่งเป็นกองที่ทำงานถ้าว่าไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ SDG ที่1ถึงที่5เนี่ยอยู่ที่8ด้วยซ้ำไปนะคะอยู่ที่กองสวัสดิการและสังคมที่ดูแลคนให้ในเรื่องของปากท้องให้สามารถมีกินมีใช้อยู่ได้ด้วยความพอเพียงนะคะปริกเองเนี่ยถ้าพูดถึงเรามีชุมชนไม่ได้ใหญ่มากประชากรมีแค่ประมาณ 6,000 เรามีกองสวัสดิการที่เข้าถึงพื้นที่ดูแลทุกครัวเรือนที่ไปสังเกตไปดูแลไปสอบถามความจำเป็นของแต่ละครัวเรือนเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรกองสวัสดิการเราดูแลนะคะแก้ปัญหาในเรื่องของความยากจนแก้ปัญหาในเรื่องของความหิวโหยแล้วส่งเสริมในเรื่องสุขภาพซึ่งทำงานรับสอดคล้องกับกองสาธารณสุขด้วยนะคะที่ดูแลในเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะของผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสนะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะที่หนุนเสริมให้ทุกคนเนี่ยให้มีรายได้ส่งเสริมให้ทุกคนได้มีการออมพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะคะโดยจะไปเกี่ยวโยงกับ SDG ที่8นะคะที่ทำให้ทุกคนมีงานทำอย่างมีคุณค่าแบบนี้เป็นต้นนะคะนั้นในส่วนของโรงเรียนเองนะคะเมื่อครู่เราพูดถึงกองศึกษาพูดถึงโรงเรียนเนี่ยก็โรงเรียนเราเนี่ยก็เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรียนรู้ในเรื่องของการให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับคนในพื้นที่โดยสร้างเยาวชนในพื้นที่ของเรามาเยาวชนที่ว่าเนี่ย
จะเรียกว่าเด็กจิตอาสาสภาเด็กและเยาวชนสภานักเรียนเหล่านี้เราทำงานร่วมกันเพื่อเรียนรู้บริบทของปลีกเรานะคะบริบทของปลีกเราเนี่ยภัยที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะก็คือภัยน้ำท่วมนะคะปกติแล้วเนี่ยที่อื่นก็ไม่ค่อยท่วมกันแต่ที่ปลีกน่ะจะเป็นพื้นที่ที่ลุ่มและเป็นช่วงที่จะเป็นพื้นที่ที่มีฤดูฝนนะคะเพราะฉะนั้นฝนมาเมื่อไหร่อดีตที่ผ่านมาปลีกเราจะน้ำท่วมทุกครั้งน้ำท่วมเกือบทุกปีแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงจะมีช่วงรุนแรงอยู่2-3 ครั้งนะคะโดยเฉพาะเหมือนปี52-53นะคะตรงนั้นเนี่ยเป็นปีที่เกิดภัยพิบัติหนักมากท่านนายกก็เลยหาวิธีการในการเรียนรู้และเพื่อให้ชุมชนได้ปรับตัวเรียนรู้และก็ปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ก็เลยมาให้นโยบายในส่วนของเยาวชนชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพดูแลความเป็นอยู่ของตัวเองกันไปเพราะนั้นไปเพิ่มหลักสูตรในของโรงเรียนนะคะในเรื่องของรู้รับปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เชิญชวนชุมชนมาเรียนรู้ในเรื่องของรู้รับปรับตัวทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยจากถ้าช่วงฤดูฝนน้ำจะท่วมเพราะเราไม่มีวิธีการในการจัดการในเรื่องของน้ำฤดูแล้งแล้วก็จะแล้งจะขาดแคลนน้ำแต่พอท่านนายกได้มีแนวคิดและการเรียนรู้มาเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าพื้นที่เราเนี่ยมีวิธีการแก้ไขภัยพิบัตินะคะโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำท่านเลยทำแก้มลิงทำเป็นอ่างน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ในช่วงฤดูฝนก็เก็บน้ำได้ในช่วงฤดูแล้งก็เราเก็บน้ำมาสต๊อกเพื่อผลิตน้ำประปาเพราะฉะนั้นเป็นการบริหารจัดการน้ำที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เมื่อสักครู่มีพูดถึงในเรื่องของภัยพิบัติโควิดนะคะเพราะฉะนั้นช่วงภัยพิบัติโควิดเนี่ยได้เกิดขึ้นในพื้นที่ปลีกเช่นกันนะคะแต่ว่าในส่วนของเทศบาลปลีกนั้นด้วยกับการที่ทำงานร่วมกันของจิตอาสาในพื้นที่ทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนมัสยิดจิตอาสาอสม.อะไรต่างๆนะคะเกิดภัยพิบัติเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยชุมชนลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองกันนะคะชุมชนทำเป็น local quarantine เองนะคะแล้วก็เทศบาลไปหนุนเสริมทำให้เราสามารถจำกัดพื้นที่เรื่องก็เรียกว่าทำให้ผู้ประสบภัยเนี่ยได้รับความเป็นอยู่ที่สบายไม่เดือดร้อนมากมายนะคะดูแลกันเองทำให้สามารถคลี่คลายปัญหานี้ไปได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะนั้นสิ่งสำคัญในการแก้ไขตรงนี้เกิดจากปลีกเราทำข้อมูลนำใช้ข้อมูลทำข้อมูลและนำใช้ข้อมูลขึ้นมานะคะอย่างน้อยๆข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยก็ในเรื่องของข้อมูลทั่วไปจำเป็นต้องมีข้อมูลแล้วมีระบบเตือนภัยนะคะมีข้อมูลข่าวสารและมีแอปในการเตือนภัยมีของปลีกจะมีแอปปลีก Resilient City นะคะในการเตือนภัยเหมือนภัยมารู้ช่วงนี้เกิดภัยอะไรขึ้นเราก็ส่งแอปเตือนพี่น้องประชาชนทำให้เขาเหล่านั้นรู้รับปรับตัวได้เตรียมตัวได้ทันก่อนภัยที่จะมาแล้วก็สามารถเตรียมตัวที่จะรับภัยได้เตรียมในเรื่องของอาหารการกินเสื้อผ้าหรือว่าจัดเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงสมมุติในเรื่องของภัยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ณตอนนี้นะคะเราเองเนี่ยพร้อมที่จะนำถ่ายทอดในส่วนขององค์ความรู้ที่เราทำมาค่ะก็จะพร้อมที่จะฝึกอบรมให้กับพื้นที่ที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้การจัดการตัวเองและก็เรียนรู้พัฒนาพื้นที่เพื่อสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะFarida, thank you so much, Kapunka. That was really wonderful to see, and it's a very good illustration to see how the global goals are now coming from national to local and how they are being used to really identify how to better reach those further left behind, to identify communities and to work with the communities to deliver better services. So really good, and I'm sure that if we had more time, we would like to continue discussing with you. But now, in the interest of time, let's move to the next panelist, and then I will suggest we go now to Indonesia and hear the voice of young people and how young people are engaging in the SDG localization. We have here Florida, who is the co-founder of a very interesting social enterprise in Indonesia called Think Policy. Florida, please tell us how are you engaging young professionals? Tell us what Think Policy is doing in Indonesia to work with local governments, to change policy making, and to accelerate change in Indonesia. Over to you. 5 minutes, please.
Yeah, sure. Thank you so much. Hi everyone, I'm Florida. As mentioned before, co-founder of Think Policy. Funny thing, I'm actually in Boston right now on a fellowship with MIT for leaders in Asia Pacific for SDGs as well. So it's interesting how this overlap at the same time. So yeah, maybe sharing a bit what we do in Think Policy. We started as a community of policy professionals, both those who are in government, private sectors, and NGOs, because we come from realization that everyone actually trying to solve the same problem, just coming from representing different views and perspectives, right? So we want to create an avenue where breaking the silo and everyone can find a safe space, this productive avenue to actually brainstorm and solutioning, especially on one of the biggest challenges to achieve our SDGs. So we start as community and now we grow up becoming a social enterprise. We have throughout our experiments, we have we call it as program or products. We have our academy, our insight, our forum, and our advisory. Maybe I can touch a bit on the academy, which how we focus on equipping and empowering our network of young professionals to deliver their job, especially on the SDGs part. We do a lot of academy as in how we curate curriculum that is address and equip people not only with the theory, but also the practical part, right? Also at the same time, one of the biggest challenge is when you see the big complex problem, it's hard, sometimes, and especially if this is your job every day, it's hard to find the new solutions. So what we've been trying to do is actually connect these people with, people from, for example, from other regions or maybe also from private sector, and that's how you can actually brainstorm and find new ideas. So one of this, we have heard stories. So far we already have around 1,300 alumni, and a lot of them are actually young leaders who are having strategic position. For example, they're special staffs to the governor, right? And they are usually hired because they can bring new innovative ideas. We have heard so many interesting stories, although we're not particularly focusing on the SDGs, we can see the impact on how equipping these leaders can help them to achieve and deliver their job on the SDGs part. And one of the recent story, for example, we heard is one of our alumni in the Eastern Indonesia is actually working closely with the region, and we actually heard this the story from an NGO who's also working on the stunting issue. They have heard how this news, the alumni has actually one of the champion and has been pushing new and has been a very effective bridge between NGOs and the government as well as the communities. And we're really excited how those learnings that this person has actually learned from the academy can help creating a good avenue or platform for multi-stakeholder collaboration to address one of the most critical issues, especially on the regional level. So maybe just sharing a bit on how, in Think Policy, we're focusing on pushing and maybe supporting the system, because we know at the end of the day, it's not going to be only us, but actually those people who work closely in the areas, and that's how you can actually create impact. That's all. Thank you, Florida. This is really fascinating, and it's a very innovative way on how we can infuse innovation and new thinking into the public sector, and working with young leaders and the leadership, and making sure that they are also at the driver's seat. This is really, really interesting. So now moving from Indonesia, now let's move and hear from Pak Pukon, who is an expert on urban planning and rural planning in Indonesia as well. So we would like to hear from you also what, from the academic point of view, and what has been the different tools and roles that academia are working to strengthen community participation at the rural area, strengthening the engagement of communities, increasing awareness, and ensuring that they have voice and agency to engage meaningfully in local planning at the rural area. So over to you, Pak Pukon. Hi, thank you so much, and thank you for inviting. Good morning, everyone. I'm currently in Finland right now, so
very Okay. early in the morning here. Sorry, Kundu, because I think we are going to move to Pak Phukom first, and then I will give you the floor, if that's okay with you. Okay, sure, that's fine. Sorry about that. Okay, thank you, Diana, for the times. And then, so I'm Tubagus Furkon from Institute of Technology Bandung, Indonesia. So I'm focusing on, the practice and policy of community participation after 2000. So after the fall of the New Order regime in Indonesia. So compared to the era before 2000, I think community participation in Indonesia is more effective in channeling community development issue and programs. So several programs actually try to respond poverty issue, for example, like called Pemberdayaan Program Nasional Pemberdayaan Masyarakat or PNPM, Community Empowerment National Program in 2007, for example. This program is try to apply community participation approach in these programs. So this is, I think, the policy try to, to apply this participation for the entire process, including for the planning, implementation, monitoring, and evaluation. And this evident that the evidence of the institutionalization of the community participation in development planning nationally. So after that program, basically government try also introduce many program in certain area of Indonesia, especially of Eastern Indonesia. And some program is, some studies, I have a lot of research about that. So that a lot of success story in, especially in respond poverty problem in that area. But I think the situation has to be looked at carefully, because this idea of development based on the participation has been implemented in the context of unequal power relation. There is a different relation and equality between government and the community, and also among community itself. So authentic dialogue says a lot of, experts talk about that, cannot yet be realized in the public forum, because community capacity and their political position are not yet strong enough when they deal with the decision maker. So very important, I think the challenge for the participation in Indonesia is try to look at participation as a means to empower the people. So not only as a tool, it's not only the way to get a consensus among the community, but also a way for the empowering people, and also try to, or part of the advocacy process. So in this context, I think the role of academia, according to my experience for more than 20 years, work in this area. So the role of academia is very important in strengthening community participation. So their position is relatively recognized by both community and government, and it's make academia have opportunity to widen encouraging application of community participation. It's called advocacy role. So I and several colleagues involved in many process of proposing any regulation, ministry regulation or local government regulation to incorporate community participation in the public planning process. And also, I think the other role is about public education. So I also, and many colleagues from university, also from NGO, involved in many training workshop to strengthening capacity of the villager and local institution. For example, this year, also the last year, I joined with UNDP to introduce SIP, Social Innovation Platform, in certain area of Eastern Indonesia. It is a new methods to to enrich other methods in participation.
And the other role, I think that's also based on my experience, is the role of intermediary. So we work together and invite any other actor from the universities, local government institution, and also from mass organization, political party, to work together and then channeling the community issue and program to the government. So since 2000 until now, I engaged in making and establishing citizen forum in West Java especially, and then this forum I think is more effective to channeling the issue and program of the community to the government. Okay, thank you. Thank you, Pak Fukon. This is very interesting, and thank you for giving us kind of an overview of how community participation have evolved in Indonesia, and the important role that academia is playing to really providing spaces and forums to engage in a meaningful two-way conversation. You have several publications on the topic, and for the participants that are here today, please, I encourage you to read his work, which is very interesting. So last but not least, and apologies if there was a confusion in my introduction last time, but now we're going to move back to Thailand and learn about from Kun Nuvatipkom on the important work that SDG Move is doing in Thailand, and working and supporting and infusing collaboration across sectors and collaboration across private sector, civil society, and public sector around SDG implementation. So over to you, 5 minutes, no more than 5 minutes, please. And thank you for joining us today. Thank you so much. Thank you so much. And thank you so much also for the question and for inviting me. So SDG Move is a research center in the Faculty of Economics, Thammasat University. At SDG Move, we undertake various activities to support the SDGs localization. One key area is policy research. We have collaborated with government organizations like Thailand Science, Research and Innovation and National Statistics Office to identify regional development needs in Thailand. Throughout this process, we facilitate multi-stakeholder platform through formal and informal workshop to encourage discussion between different sectors, including the public, private, civil society, organization, and academia. This has fostered a culture of continuation dialogue and collaboration, of course. And for example, when TSI was formerly known as Thailand Research Fund, so in the past, we collaborated as well to localize the SDG in Mae Hong Son province, which is in the north, and in remote area of Chiang Mai. In Chiang Mai, we also work with CSO like WWF Thailand. So our position, we realized that our position as academic institution allow us to be seen as neutral, and this help us collaborate more effectively with NGO and allow us to be and other organizations without the speculation that government entities might face. This neutrality enables us to gather crucial information from local community and support the SDGs. And as the SDG collaboration emphasize on collaboration, we recognize that we cannot work alone. We partner with various think tanks such as Thailand Development Research Institute, TDRI, and other universities to collect data, design, and facilitate training workshop. This workshop, help government officials who may not know many ground level issues to expand their horizon by engaging with local communities. We also use tools like the SDG game to train members of UNDP recently on the SDG and collaborate with our partner from Chiang Mai, who also support a lot with the UNDP as well. We also consider the importance of various stakeholders, including children and youth. This group of people are very important. Somebody have already mentioned about them. We organize and support the action of various organizations like UNICEF, youth groups, and other youth organizations. Also, more importantly, as center in the university, we support education of sustainable development and SDGs among students in our universities and others. We are also the co-host of United Nations Sustainable Development Solution Network, SDSN Thailand. We mobilize knowledge institutions and leverage their strength to help promote and accelerate practical
solution to sustainable development challenges. We also join force with other SDSN worldwide, including those in Indonesia and many other countries in various Asian countries as well. Also, as someone who has been working on the SDG since its inception in 2016, so we work very early, we see that communication is very important for localization. I hear many, like efforts by various organizations. Examples today can be here from Thailand and Indonesia, but more importantly is communication. We work with UNDP, for instance, to translate youth guidebook into Thai, making it more accessible for youth to engage with SDGs. We also collaborate with other agencies to on their localized effort, and also in programs such as the International Health Policy Program, the Ministry of Public Health, on various projects to document and share best practices from sustainable areas. So aligning those with the SDG, these include stories from poor community in Khon Kaen province in northeast Thailand, taking ownership of their housing development, the food bank in fishing community in Surat Thani province in southern Thailand, innovative pineapple fiber production in Chiang Rai province, northern part of Thailand, and also the production of flattened rice in Sakon Nakhon, also in northeast Thailand. These efforts require extensive communication with local community, NGO, and various stakeholders. Together, we have facilitated collaborations and produced numerous documents and stories which feature on our website and other platforms. IHPP, our partner, also published a book on SDG localization to highlight these efforts. Apart from youth, apart from communities, we also see importance in Thailand. As you might know, we are very famous for tourism. We see that tourist operator and also tourists themselves can be part of sustainable development. So we also work with the Tourism Authority of Thailand to strengthen spirit of collaboration. TAT, which is government agency, join force to create lasting and sustainable image of the Thai tourism. So we currently have this scheme called the Sustainable Tourism Goals. And this is something that we are trying to achieve. And last but not least, like by spreading the word of the SDG, trying to convey all the information on our website, other platform. We are so thrilled, we are so delighted that our website on the SDG, we have several million views per year, indicating high interest in SDG localization. We are proud to, to be part of the organization that help Thailand and the rest of the world in achieving the SDG by giving the information, the crucial understanding, the things that many people want to read, the information that can be useful in supporting various actions on the SDG. Unfortunately, most of the information at the moment are in Thai. We are trying to translate a lot of the stories in English right now, and soon it should be up on the website and other platforms as well. We believe in sharing knowledge and success stories. So we also believe in collaboration that I have mentioned a lot of times. So by sharing information about ongoing efforts and success stories, different sectors can see the benefit of working together and inspired from partnership. When people are informed about the goals and their benefits, they are more likely to support and participate in initiatives to accomplish them. So, if you want people to be part of the SDGs, you have to make sure that they know about it. And more importantly, know the importance of themselves in how they can help to achieve the SDGs. Thank you, Diana. Back to you. Thank you, Khun Kay, and congratulations. Amazing to hear the impressive work that SDG Move is doing across Thailand to increase knowledge, understanding, awareness, and collaboration on the SDG implementation across different localities. And I don't think I need to summarize what you said. I think the final message that you said here about communication, and it's fundamental, because it's not only about engaging and informing and trying to provide information to communities, but it's also about increasing awareness and spaces for communication. So we're talking about a meaningful participation where communities have the knowledge, the understanding to participate and to engage in the SDG implementation process. Unfortunately, we don't have time for a second round of questions and to take some of the questions that participants have been posting. But
we will be sharing the presentations of today, and we'll take in records of the questions that have been shared, and probably we can see how we can respond to them with the panelists. With this, I think we can close the panel section of the webinar today, and I will give back the floor to Stan. Thank you so much for your sharing and for your patience despite the delay of the timing. Thank you so much. Thank you, Diana and panelists. It's an honor, everyone. I mean, it's been a very rich and insightful session. I think as we conclude today's webinar, I really want to extend my heartfelt thanks to everyone, to Kun Suttipong and Pak Darundono for their presentations, and all the panelists for their insights, as well as also the CEOs and agencies involved to make this first session of the Local Lands series possible. To conclude, I just want to mention that the recording, of course, will be made available soon. We will also share a summary of today's key insights to ensure you can kind of reflect on what was mentioned, or even perhaps apply some of the valuable knowledge that was shared. Also, really please stay tuned for our upcoming webinars in the Local Land series, where we hope to continue to explore and discuss critical aspects of local governance and SDG localization in this region. Our team will take stock from all the queries that were made in the Q&A section and address them in our interesting collaboration, and we will work together on following up on this in our follow-up communications, because the intent is to really make this an interactive and engaging series. So once again, thank you all for your participation and active engagement. Have a great day ahead or evening, and see you all hopefully in the next session. Thank you. Thank you so much, Kampuka. Thank you. Khop khun krab. Terima kasih.